today I am going to discuss with you all a portion of genetics. I wanted to know what is our normal karyotype. So what is the normal karyotype that every normal individual has? 23 pairs of what? So ওটা কিভাবে divide করা থাকে? Yes, good. Okay, so we have 22 pairs of autosomes and 1 pair of sex chromosomes. So now in males, as you know, it is XY, and in females it is XX. So now, like, how do we do the karyotyping? So the principle to examine chromosomes, that is the process of karyotyping, what we do, we use mitotic spindle inhibitors to arrest the dividing cells in metaphase. Okay. So after that we stain it. The stain which was used is called a Giemsa stain. So that's why the staining method is also known as G-banding. Okay. So now what can be the structural or the abnormalities in a chromosome? So either there will be an alteration in the number of chromosomes or there will be an alteration in the structure. Right? So coming to the cytogenetic disorders involving autosomes, when there is a defect in the autosomes. So first and foremost, as you all know, Down syndrome. Down syndrome ki hoy? Yes, the defect is trisomy 21 due to meiotic non-disjunction. So it is most common chromosomal disorder and is a major cause of intellectual disability. ঠিক আছে? So maternal age has a strong influence on the incidence of Down syndrome. তো এগুলো তোমাদের শর্ট নোটসে আসতে পারে, ঠিক আছে? তো তোমাদের এগুলো মনে রাখতে হবে। আর MCQs also can come from these. So now, as you know, clinical features, how a Down's baby looks like. তাই তো? তো কি কি থাকবে, as you can see, এই ডায়াগ্রামটা মনে রাখলেই তোমাদের আর কিছু মনে রাখতে হবে না, ঠিক আছে? So you will get mental retardation, then low set ears, epicanthal folds in flat facial profile, a protruding tongue, then abundant neck skin, then a single palmar crease, which is also known as the Simeon's crease. Okay, then congenital heart defects thakbe, intestinal stenosis, umbilical hernia, hypotonia. Then these babies will have a predisposition to leukemias and there will be a gap between the first and the second toe. So now the most common congenital heart disease seen in Down syndrome are atrioventricular septal defects. ঠিক আছে? যেমন ASD, VSD. Okay? So now, because of improved medical care, these babies have increased longevity and the median age at death is 47 years. ঠিক আছে? তো ডাউন সিনড্রোমের উপর শর্ট নোট আসলে লিখতে পারবে সবাই? হ্যাঁ, it is a very important topic. Okay, so now there are other disorders which affect the autosomes. তার মধ্যে just remember the names for MCQs. One is trisomy 18, which is known as Edwards syndrome, and trisomy 13, which is known as Patau syndrome. Okay. So now these also result from meiotic non-disjunction and they carry a complete extra copy of chromosome 13 or 18. Both of them are associated with increased maternal age. Then malformations are much more severe and wide-ranging in these cases and most succumb within a few weeks to months. So এই দুটো হচ্ছে আরো severe. ঠিক আছে? Now comes cytogenetic disorders involving the sex chromosome. ঠিক আছে? তো আমাদের normal sex chromosome is males এ XY, females এ XX. তো first আসছে Klinefelter syndrome. Okay? So Klinefelter's এ কি হচ্ছে, you have one extra chromosome, তাই তো? So the person will have 47 instead of a normal 46. তো most common হচ্ছে XXY. তো এখানে কি হয়, male hypogonadism. এখানে Klinefelter's এ we get the patients are mostly the phenotype is male, they will appear as males, ঠিক আছে, but they will have a hypogonadism. তো এখানে as you can see
ক্লাইনফেল্টারস এ তোমার কি থাকবে? The signs and symptoms এ প্রথমে দেখো কেমন দেখতে হবে। They will have a tall stature, they will have reduced muscle tone, weaker bones, lack of facial and body hair, enlarged breast tissue. Then these patients will have infertility, then structural genitourinary abnormalities, then developmental and behavioral abnormalities, ঠিক আছে? And cause যেমন বললাম তোমাকে, it results of an extra copy of X chromosome in all cells of the body. And এই patients গুলোকে খুব ভালোভাবে treat করা যায় by testosterone replacement therapy and fertility management, ঠিক আছে? তারপর তুমি behavioral abnormalities এর জন্য তুমি speech therapy করতে পারো ওদের, ঠিক আছে? নেক্সট আসছে টার্নার সিনড্রোম। টার্নার সিনড্রোম হচ্ছে 45XO, মানে একটা অ্যাবসেন্ট থাকবে, ঠিক আছে? তো these patients are phenotypically females, okay? So এখানে complete or partial monosomy of the X chromosome characterized by hypogonadism in phenotypic females, okay? So এখানে কি হবে? The patient will have a short stature, then low posterior hairline, webbing of neck, broad chest with widely spaced nipples, then heart-shaped face, coarctation of aorta থাকবে or heart disease এ, then cubitus valgus যেখানে এই অ্যাঙ্গেলটা বেড়ে যায়, তাই তো? তোমার এই এলবো জয়েন্টটা ভেতরের দিকে চলে আসে, ঠিক আছে? তো পেশেন্টের একটা cubitus valgus হয়, and streak ovaries, amenorrhea and infertility, okay? তো তাহলে তোমাদের এখানে অটোজোমাল ডিসঅর্ডারস আর এই তোমার সেক্স ক্রোমোজোমিক ডিসঅর্ডারস এর কোনো প্রবলেম আছে? কোনো শর্ট নোটসে আসলে তোমরা লিখতে পারবে তো? হ্যাঁ, ডাউনস আছে, ক্লাইনফেল্টারস আছে আর টার্নার্স আছে, ঠিক আছে? এই তিনটে ইউ হ্যাভ টু রিমেম্বার, ঠিক আছে? এই আমাদের এই রিসেন্ট এক্সাম which was conducted, it had short notes, a Turner syndrome had come, okay? So it might come as a short note in your exams. Next, coming to lysosomal storage disorders, ঠিক আছে? The most common amongst them is Gaucher's disease. So now lysosomal storage disorder, এখানে lysosomes এর কি কাজ? What is the function of the lysosomes? The lysosome has a lot of enzymes which help in degradation of a complex substance into soluble ones, okay? So whenever there is an enzyme defect, what will happen? These complex substance, they will get stored in the body. These are unwanted, okay? So what will happen? There will be increased storage of these non-metabolized products, which will lead to a defective fusion of autophagosome with lysosome, leading to a defective degradation of intracellular organelles, ঠিক আছে? তো the increased non-metabolized products এর স্টোরেজটাকে we call it as a primary storage, okay? So now this defective degradation of intracellular organelles will lead to an accumulation of aberrant mitochondria and accumulation of toxic proteins. So এই accumulationটাকে we call it as secondary storage, okay? So now because of accumulation of aberrant mitochondria, it will lead to generation of free radicals, and accumulation of toxic proteins will lead to induction of cell damage, and finally it will lead to cell death, ঠিক আছে? So this is a pathophysiology of lysosomal storage disorders, okay? PPT তোমরা পেয়ে যাবে, ঠিক আছে? So অত চিন্তা করার দরকার নেই। So now there are several lysosomal storage disorders, amongst which the first three are very important. They will come as short notes, and বাকিগুলো just নাম মনে রাখবে আর কি এনজাইম ডিফেক্ট হয় ওটা মনে রাখলেই হবে, ঠিক আছে? বাট ফার্স্ট তিনটে তোমাদের এক্সামে আসতে পারে, ঠিক আছে? The Tay-Sachs disease, Gaucher's disease and Niemann-Pick's disease, and ওর মধ্যে Gaucher's disease is the most important one, okay, and most common. So what happens in Tay-Sachs disease? Tay-Sachs disease এ কি দেখবো আমরা? এখানে একটা নিউমোনিক দিয়ে আমি বলে দিয়েছি কি হয় এখানে। It is most commonly seen in the Ashkenazi Jews and young people, okay? Then there will be a cherry red spot in the macula, ঠিক আছে? রেটিনো করলে রেটিনাল দেখলে তখন তোমরা এই
চেরি রেড স্পটটা পাবে যেটা ইমেজে দেওয়া আছে, ঠিক আছে? Then it is an autosomal recessive disorder. The patients will have CNS defects. Then this is caused due to the defect in the hexosaminidase alpha subunit enzyme. যার জন্য there will be an increase in GM2 ganglioside, ঠিক আছে? And the symptoms এ কি কি থাকবে? Patient will have motor neuronal function defects and mental retardation, ঠিক আছে? এই নিউমোনিক দিয়ে মনে রাখতে পারো। So now histopathology তে কি দেখবো আমরা? এই নিউরনস গুলো will be ballooned and vacuolated. Why? Due to lipid accumulation, ঠিক আছে? তো ওই জন্য এই যে তোমরা এখানে এগুলো হলো নিউরনস দেখছি আর ওদের সাইটোপ্লাজম গুলো একটু ভ্যাকুলেটেড আর ফোমি দেখছি। কেন? বিকজ অফ লিপিড অ্যাকিউমুলেশন, ঠিক আছে? And on electron microscopy, onion skin appearance of the lysosomes will be seen. তো এইখানে দেখতে পাচ্ছ এই লাইসোসোমস গুলো অনিয়ন স্কিন অ্যাপিয়ারেন্স এর মতো হয়ে গেছে। Okay, on electron microscopy. So what are these? These are the prominent lysosomes with a whorled configuration, which is known as onion skin. ঠিক আছে? তো নেক্সট আসছে Niemann-Pick's disease, ঠিক আছে? Niemann-Pick's disease এ কি ডিফেক্ট থাকবে? There will be a defect in the enzyme sphingomyelinase, because of which there will be accumulation of sphingomyelin. Now clinically, Niemann-Pick disease can be divided into 3 types: type A, B and C. যার মধ্যে type C is the most common type. আমি further in details বলবো এই তিনটে type, and type A and B they are seen in the Ashkenazi Jews. So type A এখানে কি দেখছো? There will be neuronal involvement. They are the type A patients have a severe type and it causes early mortality, whereas type B the neuronal involvement will be absent and this has a better prognosis, ঠিক আছে? Better outcome. So এখানে type A যেটা বললাম, it is mainly seen in the infants. It has extensive neuronal involvement with marked visceral accumulation of sphingomyelin, ঠিক আছে? There will be progressive wasting in the patients and early death within 3 years of life. In type B যেমন বললাম, it is mainly, it doesn't have any CNS involvement, তাই তো? And patients will have organomegaly, মানে hepatosplenomegaly হতে পারে, and these patients usually survive till adulthood, ঠিক আছে? And type C হচ্ছে একটা ডিফারেন্ট টাইপ, কিন্তু এখানে মেইনলি কি হচ্ছে? এখানে there will be a mutation in the 2 genes. One is the NPC1 gene, NPC2 gene, ঠিক আছে? So due to the primary defect in non-enzymatic lipid transport, ঠিক আছে? এই মিউটেশনটার জন্য there will be a defect in the enzymatic non-enzymatic lipid transport, যার জন্য, and these both genes they are involved in the transport of free cholesterol from lysosomes to cytoplasm, ঠিক আছে? ঠিক আছে? NPC1 and NPC2 genes they are mainly involved in the transport of cholesterol, ঠিক আছে? Free cholesterol. যদি এটাই defect থাকে then there will be a defect in this transport. So in Niemann-Pick's type C, these patients they present as hydrops fetalis, মানে fetal death হবে তোমার, বা still birth হবে, বা they will have neonatal hepatitis, or chronic form will be characterized by progressive neuronal damage, ঠিক আছে? And they present in childhood mainly with ataxia, vertical supranuclear gaze palsy, dystonia, dysarthria and psychomotor regression. Ataxia মানে কি? There is a loss of muscle coordination, ঠিক আছে? Ataxia. Then dystonia, involuntary muscle contraction হবে, ঠিক আছে? মানে যেটা আমরা চাই না, ঠিক আছে? Involuntary muscle contraction. And dysarthria মানে তার স্পিচে প্রবলেম, মানে মাসেলস যেগুলো ইনভলভড ইন স্পিচ there will be no coordination, so patient will have speech problem, ঠিক আছে? And psychomotor regression, সেটা তোমরা জানোই।
সো এবার নাইমান পিকস ডিজিজ আমরা কি দেখবো, দ্য হেপাটোসাইটস এন্ড কুপার সেলস, এইটা হলো হেপাটোসাইটস, ঠিক আছে, দিস আর দ্য নর্মাল হেপাটোসাইটস and you can see these hepatocytes, they are showing that foamy site vacuolated appearance. So why is this happening? Because of deposition of lipid, ঠিক আছে। সেম তোমরা এখানেও দেখতে পাচ্ছ, এখানে কিছু নর্মাল হেপাটোসাইটস দেখা যাচ্ছে with these foamy hepatocytes, okay, which are having these vacuolated cytoplasms, okay, and কোথায় কোথায় ডিপোজিশন হতে পারে, স্প্লিন, লিভার, লিম্ফ নোড, বোন ম্যারো, টনসিলস, GIT and lungs। তো এই সব জায়গায় তোমরা ডিপোজিশন, লিপিড ডিপোজিশনটা দেখতে পারো, ঠিক আছে। তো নাইমান পিক টাইপ সি টা কিন্তু আলাদা করেও আসতে পারে, এমনি নাইমান পিক ডিজিজ আসলে তোমরা তো পুরোটাই লিখবে, বাট ইফ like Nyman pick type C comes as a separate question also, okay। Next coming to Gaucher's disease, okay। Gaucher's disease টা কি হয়, it is an, যেটা বললাম, it is the most common and it is an autosomal recessive disorder where there is deficiency of the enzyme glucocerebrosidase, because of which there will be accumulation of glucocerebroside. These glucocerebrosides, they are formed from the catabolism of glycolipids derived mainly from cell membranes of senescent WBCs or leukocytes and red cells, ঠিক আছে। Then Gaucher's cells are found in spleen, liver, bone marrow, lymph nodes, tonsils, thymus and the Peyer's patches. So Gaucher's disease clinically can be of 3 types. Type 1 is also known as the chronic non-neuronopathic form, which is seen in adulthood. It is most common, there will be no CNS involvement and there will be skeletal and splenic involvement, ঠিক আছে। Then type 2 is also known as the acute neuronopathic form, which is seen in the infants. It is less common, it is more severe and it causes death at an early stage. Then CNS involvement is seen and the patient will have hepatosplenomegaly. And type 3 হচ্ছে intermediate form, which is between type 1 and type 2. It has a progressive CNS disease and begins in adolescent or early childhood, ঠিক আছে। So Gaucher's disease আমরা কি পাবো, the bone marrow aspirate করলে we will get the Gaucher's cells, ঠিক আছে, which are distended phagocytes. So as you can see, this is a Gaucher's cell, this is a Gaucher's cell which is seen in the bone marrow. কেন কি করে বুঝবো, the cytoplasm will have a crumpled or tissue paper like appearance, ঠিক আছে, wrinkled crumpled tissue paper appearance হবে, ঠিক আছে, দেখতে পাচ্ছো। And these Gaucher's cells, they are PAS positive, oil redo positive and Pearls positive. If we do go for special stains, then we can identify them easily, okay। Okay, so next type of storage disorder is mucopolysaccharidosis, okay। So mucopolysaccharidosis e ki hocche, there will be a defect in the enzymes which degrade glycosaminoglycans, which are also known as GAGs. So because of this, there will be accumulation of এই জিনিসগুলো, dermatan sulfate, chondroitin sulfate and heparin sulfate। এবার এটা different জায়গায় accumulate হবে, ঠিক আছে। তো clinical presentation এ কি হবে, patient will have hepatosplenomegaly, coarse facial features, mental retardation and corneal clouding। So now mucopolysaccharidosis তোমায় দুটো syndrome খুব important মনে রাখার জন্য, one is the Hurler syndrome and the other is the Hunter syndrome, ঠিক আছে। তো Hurler syndrome মনে রাখবে, it is autosomal recessive, actually all the MPSs are autosomal recessive except one, ঠিক আছে। So Hurler syndrome is autosomal recessive, there will be a deficiency in the enzyme alpha 1 iduronidase and it is a more severe form of mucopolysaccharidosis. Then the patients are mainly normal at birth, they develop hepatosplenomegaly by the age 6 to 24 months, growth is retarded, they develop coarse facial features and skeletal abnormalities and death occurs by 6 to 10 years of age. Next comes Hunter syndrome, তোমাদের as বললাম যে সবকটা is autosomal recessive except one which is Hunter syndrome. Hunter syndrome is
X-linked recessive. Okay. So there will be a deficiency of iduronate 2 sulfatase, and these patients will have absence of corneal clouding, and it has a milder clinical course. Now, hepatosplenomegaly, skeletal deformities, valvular lesions and subendothelial arterial deposits, particularly in coronary arteries, and lesions in the brain are seen through all mucopolysaccharidosis. ঠিক আছে, এই জিনিসগুলো সবার মধ্যেই থাকে, and corneal clouding is only absent in Hunter's syndrome. ঠিক আছে, শর্ট নোটস লিখতে পারবে? হ্যাঁ, এর থেকে বেশি পড়ার তোমার দরকার নেই, ঠিক আছে, there are many, ঠিক আছে, বাট এইটুকু মনে রাখলেই এনাফ। ওকে, নেক্সট কামিং টু গ্লাইকোজেন স্টোরেজ ডিজিজেস। গ্লাইকোজেন স্টোরেজ ডিসঅর্ডার্সে আমরা এখানে আমি জাস্ট একটা টেবিল দিয়ে রেখেছি, যেখানে তোমরা এই নিউমোনিকটা দিয়ে মনে রাখতে পারো, ঠিক আছে। টাইপ 1 is von Gierke's disease, which has a deficiency in the enzyme glucose 6-phosphate. Then Pompe's disease, Cory's disease or Fabry's disease, Anderson's disease, McArdle's and Her's disease. ঠিক আছে, এইটা তোমরা এই নিউমোনিকটা দিয়ে মনে রাখতে পারো। গ্লাইকোজেন স্টোরেজ ডিসঅর্ডার্স এ অত ডিটেইলসে যাবার দরকার নেই। I have put a table over here. Just go through the table and you will be able to write it point wise. Okay. So glycogen storage disorder, this is the how our glycogenesis happens. Okay. So here, as you can see, the glycogen with the help of liver phosphorylase and muscle phosphorylase is converted to glucose 1-phosphate. Okay. And here it is also assisted by a debranching enzyme. So now this glucose 1-phosphate with the help of phosphoglucomutase is converted to glucose 6-phosphate. This glucose 6-phosphate is converted to glucose in the liver with the help of glucose 6-phosphatase and glucose 6-phosphate transporter. ঠিক আছে, এবার তোমাদের এইখানে প্রত্যেকটা জায়গায় মেনশন করা আছে যে এই এনজাইম ডিফেক্টের জন্য কোন গ্লাইকোজেন স্টোরেজ ডিসঅর্ডারটা হচ্ছে, ঠিক আছে, তারপর 2টা কখন হচ্ছে, 2 যেমন এখানে তোমার হচ্ছে, ঠিক আছে। তো ওইটা একটা টেবিল ফর্মে আমি দিয়ে দিয়েছি, তোমরা এই মেটাবলিজমটা তো বায়োকেমিস্ট্রিতে পড়েই এসছো, ঠিক আছে। তো ওই টেবিলটা অনুযায়ী তোমরা জাস্ট মনে রাখবে, ঠিক আছে, যে কোনটার কি ডিফেক্ট আছে, ঠিক আছে। তো এখানে যদি তোমাদের কোনো শর্ট নোট আসে, যেমন von Gierke's ডিজিজের উপর শর্ট নোট আসলে ইউ হ্যাভ টু রাইট ইট, লাইক which are the tissues affected, then enzyme defect, then clinical features, then outcome of the patient. So এইটুকু মেনশন করলে you can get full marks. Okay. So type 1 is von Gierke's disease. So what happens? It mainly affects the liver, intestine and the kidney. So which is the enzyme defect? As I told, it is glucose 6-phosphatase enzyme. So patient will present you with hepatosplenomegaly, hypoglycemia, stunted growth, obesity and hypotonia. Then suppose a tissue is needed for biochemical assay, মানে আমাকে দেখতে হবে না যে এনজাইম ডিফেক্টটা আছে কিনা, কোথায় আছে, for that biochemical assay we usually need a tissue. Okay, so we take it from the liver. So what is the outcome? If the patient survives initial hypoglycemia, then prognosis is good. Hyperuricemia is a late complication. ঠিক আছে, বুঝতে পারছো? কোনো প্রবলেম হচ্ছে তোমাদের বুঝতে? ঠিক আছে। Now type 2 is Pompe's disease. Pompe's disease mainly affects the liver, muscle and heart. So it is caused by a defect in the enzyme defect is in lysosomal alpha glucosidase. So patient will present you with heart failure and cardiomyopathy. Then tissue which we usually use for the biochemical assay is leukocytes, liver or muscle. ঠিক আছে, leukocytes মানে we'll take the blood sample, তাই তো। Then liver থেকে we can take a tissue or from the muscle. And what is the outcome? Death is seen in first 6 months. And juvenile and adult both the variants are seen. ঠিক আছে।
Next comes 3, Forbes disease or Cory's disease, as I told you previously that Cory's disease is also known as Forbes disease, ঠিক আছে? তো এখানে the tissue affected is liver or muscle and enzyme defect is seen in amylo 1,6 glucosidase. The clinical features are same as von Gierke's. এখানে tissue needed for diagnosis is also leukocytes, liver and muscle, and it has a good prognosis. Then type 4 is Anderson's disease, যেখানে the affected tissue is the liver and enzyme defect is seen in 1,4-alpha glucan branching enzyme. So this amylo 1,6 glucosidase is the debranching enzyme. তো তোমাদের যদি জিজ্ঞেস করে যে debranching enzyme এর জন্য কোন গ্লাইকোজেন স্টোরেজ ডিসঅর্ডার হয়, তাহলে ওটা কিন্তু Forbes ডিজিজ হবে, ঠিক আছে? আর ব্রাঞ্চিং এনজাইমের জন্য কোন ব্রাঞ্চিং এনজাইম ডিফেক্টে কোন ডিজিজ হয়, ইট উইল বি অ্যান্ডারসনস ডিজিজ, ঠিক আছে? Then clinical features, এই বাচ্চাগুলো they have a failure to thrive, they will have hepatomegaly, cirrhosis and its complications. Then tissue for diagnosis is same and death will happen in first 3 years of life. And এখানে প্রথম 5টাই হয়ে গেছে বন্ধ। আচ্ছা শুনতে পাচ্ছ আমাকে? ঠিক আছে, প্রথম 5টাই তোমাদের জন্য ইম্পর্টেন্ট। The 5th one is McArdle's disease which is seen in muscle only and it is caused by the defect in the enzyme muscle phosphorylase, ঠিক আছে? It is a defect in the enzyme muscle phosphorylase. The patient will present with muscle cramps and myoglobinuria after exercise. Then tissue needed for diagnosis is muscle. These patients have a normal lifespan and exercise must be avoided in such patients. ঠিক আছে? So these are the glycogen storage disorders. এই চারটা মনে রাখবে, তাহলে you will be able to write short notes if any one of them comes, okay? And it is very important for MCQs also, okay? So just remember, what is that? ওটা হলো প্রথমে আমরা ক্রোমোজোম থেকে স্টার্ট করেছিলাম, তাই তো? নর্মাল ক্যারিওটাইপ থেকে স্টার্ট করেছিলাম, ওখান থেকে we came to the abnormalities due to autosomes, তাই তো? ওখানে কি কি পড়ালাম? ডাউন সিনড্রোম পড়ালাম আর সাথে তোমাদের trisomy 18 and trisomy 13, just the names, okay? And a general view about it. And then we came to structural abnormalities due to sex chromosomes. So as I told you, Klinefelters and Turners, okay? Both are very important for short notes again, okay? Then we came to lysosomal storage disorders, pathophysiology সবাই লিখতে পারবে যদি আসে, তার সাথে যদি lysosomal storage disorders এর ব্যাপারে লিখতে বলে বলতে পারবে। Okay, then followed by mucopolysaccharidosis. It is again a storage disorder due to defect in the enzymes which degrade what? GAGs, glycosaminoglycans, okay? So GAGs এর মধ্যে কোন দুটো ইম্পর্টেন্ট, মোস্ট ইম্পর্টেন্ট mucopolysaccharidosis বললাম, Hurlers and Hunters, okay? And then finally we came to glycogen storage disorders, mechanism and the most common 5 types, okay?